Sa mga pangenot na bareta, maiwas ang clearing operation na sin disconnection kan Aleco nagsikad na. Lampas 400,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na-recover sa Camarines Norte. Lalaki gadan kan madiskwido sa syudad nin Tabaco. Inspeksyon sa nagsadsad na cargo vessel sa Sorsogon, ginibo kan Coast Guard Bicol. Asin paghahanda para sa face-to-face oath-taking ceremony kan mga nakapasar sa let, kasado na. Maray na hapon, Martes, Enero 24, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Maiwas ang clearing operations kan Aleco nagsikad na. Massive disconnection naman sa mga delinkwenteng miyembros konsumidor nagpuun naman. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Para sa obhetong makapagtaunin mas maray na supply nin kuryente sa probinsya nin Albay, kasud kan formal ng pinuunan kan Albay Electric Cooperativo Aleco ang sa indang massive right-of-way clearing operations. Kung sain, makakatuwang kan Aleco ang Bicol Electric Cooperatives Association o BECA na kumpwesto ng 62 na individual gikan sa 10 electric cooperative sa rehiyon na kinababalehan ng engineers, foremen, linemen asin iba pa. Kasubagong aga, nagpasiring ang task force sa Banwaan kan Bakakay, kung sain nagkaigwanin mahiwas ang pagputol sa mga sanganin kahoy na pigtutukdong saro sa mga nakakaapekto as nakakaulang sa mga power distribution line sa lugar. Para mientras man na nagkaigwanin power interruption sa nagkapirang porsyon kan Banwaan na nagpuon alas 6 aga asin madurar sundo alas 6 hapon. Ini nga ni tawandalan ang clearing operation. Para kay Lourdes asin Selenya kan Barangay Panarayon sa nasabing Banwaan, uyon sinda sa lakdang kan Aleco urog pang may magayon man ining benepisyo. Para po sa muy ma'am, magayon na ginibo po ang kang Alekot. Inot-inot po ma'am, dangerous zone po ito. Pero may po nagkakaigwang mga aksidente digdi. Mas maray po yan. Saka yung mga, pag nagkakaigwa po baga ma'am na bagyo, na yung mga wire, tama po yan. Magayon po lang para sa muy ang mga residente digdi sa Panarayon. Minsan baga po nagsasarabit na yan mga kahoy, kausaki, mga pagsulong. Si Lito, maugmaman sa espresos kan Aleco. Laom niya sana nasa siring na paagi, lugod mabawasan na ang mga pagburo brownout sa saindang barangay. Brown. Sige ang brownout, baby. Tsaka doon, delikado yung makakuryente ba? Ang mga wire na yan, open wire, pag nagdoroot na, delikado makakuryente. 7 aldaw na madurar ang nasabing clearing operations. Ikukondusir ini sa maniba-ibang lugar sa probinsya. Mientras tanto, apera sa massive right-of-way clearing operations kan Aleco, magkakaigwaman ang maniamiento nin massive disconnection sa saindang miyembros konsumidor na mapalyar na makabayad kan saindang bill poon kan Desyembre 25 sundo Enero 25. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lampas 400,000 na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa magkakasuhay asin mahiwas ang operasyon kontra droga sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa mas maigot na implementasyon kang simultaneous anti-criminality and law enforcement operations sa Cleo kan PNP, onseng tulak nin droga ang naaresto kan Camarines Norte PNP sa 10 magkakasuway na operasyon ninda kontra illegal na droga sa laug sananin sarong simana. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Rogelin Peratero kan Camarines Norte Police Provincial Office, saro sa mga naaresto ang kabali sa high-value individual asin 10 naman ang street-level individual. Pigkakarkulong abuton sa 71.53 gramo nin shabu ang nakumpiskar sa operasyon asin abuton man sa 5 gramo ang marijuana. Sa kabilogan, 486,000 pesos ang pigkakarkulong kantidad kan mga nakumpiskar na iligal na droga.
Ang Camarines Norte Police Provincial Office po ay nagkaigwa ng simultaneous anti-law enforcement operation na tinatawag nating sa CLEO, na kung saan nagsimula po ito simula noong January 16 to 22. So different police station ay nagkandak ng anti-illegal drugs operation for 1 week. Apwera sa illegal na droga, nakuaman sa posisyon kan saro sa mga sospek ang sarong kalibre 38 badil na kargado nin 4 na bala. Simula ngayong 2023, sa ngayon ito yung pinakamalaki. Kasi previously, yung 2022 by December, almost December is more than, kulang-kulang 2 million ang naaresto na, ang nakuha nating illegal drugs. So sa ngayon, sa unang salpo ng operation for 2023, isa ito sa may pinakamalaking nakuhang illegal drugs. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad sa manlain-lain na istasyon kan kapulisan sa nasambit na probinsya mga sospek pati na mga ebidensyang nakumpiskar sa posisyon kan mga ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Paghahanda para sa face-to-face oath-taking ceremony kan mga nakapasar sa LET nagigibuhon sa Pebrero kasado na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Excited na ang 23 anyos asin bagong pasar sa licensure examination for teacher o LET na si Ederlyn kang Sorsogon City para sa sendang oath-taking sa Pebrero 12. Alagad mas excited siya hulitain niyang primero best nagigibo ng oath-taking ning face-to-face. Na paramihan tres na pinundo huli kang pandemya. Dugang pa niya na makal na siya ning tiket. Asin handa naman ang susuluto niya para sa aktibidad. Actually, nakakatuwa siya kasi parang ito yung moment na talagang hinihintay namin na sa 4 years kami sa college na ang dami namin pinaghirapan. Tapos nag-graduate kami, virtual pa. So parang hindi namin naramdaman na ay, yun na yung 4 years na. So ngayon, oath-taking kasi face-to-face pa siya and talagang makikita namin yung mga kaparehas namin na talagang may mga pangarap sa buhay. Siring ni Ederlyn, sibut naman ng 28 anyos sa si Pearl kang Iriga City. Antes kaya ang oath-taking, may online registration muna. Pigaasikaso niya naman ang mga gagamiton sa oath-taking. Sa magte-take po ng exam, wag po kayong ma-pressure. Faith in God din po. Saka, wag po kayong kabahan during the examination. Matulog ng maayos. Sigun kay Jerome Banyas kang Profession Regulation Commission Bicol, para sa oath certificate sa online registration na kaipuan ipresenta. Antes makabakaling ticket para makalaog sa Albay Astrodome na venue kang oath-taking ceremony. Ugmaman ang PRC na pigtutugutan na liwat ang mga siring na aktibidad. Before they can be issued a license to practice their profession as a professional teacher, kailangan nila mag-attend ng oath-taking, and then after attending oath-taking, kailangan nila mag-register for the issuance of a professional license. Sa datos kang PRC Bicol, nakapag-rehistro sinda ning 15,000 na examinees para sa LET examination kang nakaliis na Oktubre taong 2022. 8,085 o 53% digdi ang nakapasar. Since pigiling na dakol ang attendees, tulong batches po siya. The oath-taking will be held in 3 batches. May 9 a.m., may 1 p.m. and 4 p.m. sa Albay Astrodome para ma-accommodate the boss. And for those na hindi makaka-attend, they just have to wait for another schedule to be given by the Board of Professional Teachers. Asigurasyon man kang opisina, mantang pigsasagibo ang oath-taking ceremony. Maigot manggiraray nindang ipapautob ang mandatong health protocols. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan madiskwido sa tabako. Asin inspeksyon sa nagsadsad na cargo vessel sa Sorsogon, ginibo kan Coast Guard Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees
or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan man tuniinan, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Inspeksyon sa nagsadsad na cargo vessel sa Sorsogon, ginibukan Coast Guard Bicol. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Nagkondusir ang Coast Guard District Bicol nin underwater hull inspection sa suminadsad na landing craft tank o LCT Regent 101 cargo vessel sa ibabaw na porsyon kan kadagatan na sakop kan Sitio Boracay, Barangay Luneta, Barcelona, Sorsogon kan Domingo, Enero 22. Objeto kan inspeksyon na maaraman kung nagkaigwanin pagtagas asin kung may naraot na parte sa nasabing cargo vessel, siring man na maisiyan kung may naapektaran na marine life. Katuwang sa hull inspection kan Coast Guard District Bicol ang Coast Guard Substation Matnog, Coast Guard Mobile Team Bacon, MDRRMO Barcelona, Marine Environmental Protection Group Sorsogon, SPDRRMO, asin Philippine Army Bravo Company 22nd Infantry Battalion 9th Infantry Division. Magigiromdoman, alas 3 din maaga kan Enero 19 kan suminadsad ang nasabing barko, nagikan Lazi Siquijor asin pasiringkot ang Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lalaki gadan kan madiskwido ang pigmamanehong motorsiklo sa syudad nin Tabaco. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 62 anyos na si Alejandro Latade y Almonte kan Barangay San Juan, Tabaco City. Matapos na maaksidente, lunad kan sa iyang motorsiklo sa Barangay San Antonio, parehong syudad, pasado alas 9 kasubanggi. Sa investigasyon kan Tabaco City Police Station, mantang nagpapaturo magmaneho ng motorsiklo ang 51 anyos sa si Daisy Bonagua kay Latade sa nasambit na lugar. Basang nasa nang puminalya ang motorsiklong gamit kang biktima. Rason nga ni magduro-diretso ini sa gilid tinampo asin makabadol sa puuning kahoy. Magbaba na muna, bayad siya muna mga pa-start. Tapos kung pinay-start na pang lalaki, yan, manag-andam na, sa kitipa na, sabi kayo ng babae nila. Sa kitipa, kasi binalaw lagyan sa electric start ito. Nabuhay, tapos bigla na siya ng, pinalaga na makaskaso. Kasi yun naman sa gilid kanti lang ito, bigla kang nakaipan sa tao na ito. Mayong helmet ang biktima kang mangyari ang aksidente, kaya suminapo ning seryosong lugad sa payo. Pigdara pa man kuta ang biktima sa ospital, alagad binawian man sana ning buhay. Hiraro man kundi, ang so nakinabadol sa sa kahoy. Pangapatulog mo ng loob pang nangugang sa payo. Tapos may sa kawak na dahil siyang mga nagbarayon. Patanid kang otoridad. Ugaliun ng gadang pagsulot ng helmet. Sherton man na nasa kondisyon ng gagamito na bihikulo antes ang pagmaneho, ngani makaibitar sa peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bloodletting activity ginibo kan Sunwest Care Foundation katuwang ang DOH as in ako Bicol Party List. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. Para kay Edson kan Barangay San Roque Daraga Albay, ang pagdonar nin dugo, sarong dakulang ambag nga ni madugtungan ang buhay nin sarong pasyente. Kaya naman kasubagong aga, di niya pinalampas na liwat na makapagdonar nin dugo sa ginibong bloodletting activity sa syudad ng Legazpi. Sabi niya, inina ni kawalo niyang best na pagdonar nin dugo, bako mandaluwa sa karaman niya na kulangon niyan ang supply nin dugo sa blood bank kan DOH Bicol. Salamat po ako sa Sunwest Care as in sa Ako Bicol. With the cooperation of DOH na nagkaigwasin ng programa ng Arog Kini na maski puro paano, yun ang pagtabang as in pagsuporta sa mga nangibong kidugo. Magin po yun ang programa kang Obito kang Sunwest Care as in Ako Bicol. Si Diana, first time na makapagdonar nin dugo. Aminadong ni nervyos, alagad mas nangibabaw da sa iya ang obheto makatabang sa mga nangangaipo nin dugo. Talaga makatulong sa mga nangangailangan ng dugo. And actually, missing sa pamilya ko mismo, minsan may mga time na talagang nangangailangan din, di ba? So at least, kahit sa panahon na ngayon na hindi ako nangangailangan, at sa ibang tao, makatulong man lamang ako kung sakali. Si Baby Jean, maawot man kutang magdonar nin dugo. Alagad sa screening, napag-araman na kulang ang sa iyang hemoglobin. Bit disappointed, syempre, kasi excited din ako kasi after 2 years, kasi diba nung nag-pandemic, di kita nakapag-donate. And aramtaman na dakulon ang nangangaipunin dugo. So especially sa dugo ko na blood A positive, so parang rare din siya. Pinanginutan kan Sunwest Care Foundation Incorporated ang nasambit na bloodletting activity na pigkondusir sa Event Plaza kan Embarcadero de Legazpi. Sigun sa Executive Director kan Sunwest Care Foundation na si Gemina Quiros, obheto ninda na makapagtaong alalay sa blood bank. Ngunyan pa sa nakayang bulan kan ipigbiklad kan DOH Bicol ang kakulangan ninda sa supply nin dugo. Total na 50 benepisyaryo ang nakabali sa aktibidad. Ang mga nagdonar, kadaklan empleyado nin sarong construction firm as in may mga nag-walk-in man. And they are very welcome po na mag-donate kidugo. Total po ini, ang mga benefit po ang society. No? It's not, bako man talaga particular ang kita-kita, but of course the society. At least makakontribute ang foundation kidugo, no? Sa blood bank. Katuwag man kan foundation na Ako Bicol Party List as in Department of Health Bicol. Ugma kami because through our effort and then the effort of the affiliate company, nakakapag-contribute kita mas kidiit sa sato yung society, no? Especially sa health sector, no? Aramta na ini sarong dakulang bagay na sa mga nangangaipo kidugo. Parte ang aktibidad sa healthcare program kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!